serment d'amour. Cette tendre fleur du jardin parfumé de la confiance, cette rose éclatante du printemps de la vie, cette jeune gazelle dont l'œil languissant eût captivé les lions les plus féroces, dont les grâces enchanteresses eurent subjugué les cœurs les plus indomptables, Leïla, assurée de la sincérité de l'amour de Caïs, résolut à la première entrevue de s'attacher à lui par un serment auguste et solennel. « Oui, mon cher Caïs, lui dit-elle avec tout l'abandon de l'amour, je te rends le maître de mon existence. Auteur sublime de la nature, toi dont la main puissante a imprimé aux sphères célestes leurs mouvements inaltérables, a suspendu à la voûte azurée le flambeau éclatant de la lune, ces étoiles innombrables qui, comme autant de lustres, la font étinceler de mille feux, je te prends à témoin de mes serments. J'atteste de leur sincérité tes regards inévitables, ces regards qui embrassent le monde et versent des flots de lumière dans l'abîme ténébreux où reposent les secrets. Je te prends aussi à témoin, ô toi, qu'un destin trop barbare exile loin de tes amours, infortuné errant sans espoir dans la nuit du malheur et privé des doux accents d'une voix consolante. Et vous, jeune et timide beauté dont le cœur enchaîné comme le mien d'un nœud indissoluble brille dans toute sa pureté, semblable à une tendre fleur au moment de s'épanouir, je le jure, tant que mes yeux jouiront de la lumière céleste, ton souvenir seul occupera mon âme sans partage. Et ce sentiment que tu m'inspires, dût-il m'exposer à 1000 morts, aucune force dans la nature ne pourra me faire changer l'objet de mes affections. Leïla, après s'être enchaînée par ce serment inviolable, ceignit pour jamais son cou d'albâtre du collier de l'amour le plus sincère. Elle éloigna de son esprit toute pensée étrangère à Caïs. Elle ne vit plus que lui dans la nature entière. À cet aveu brûlant de l'amour le plus tendre, à ce langage enivrant d'une maîtresse adorée, un feu plus actif encore circula dans les veines de Caïs. Bientôt, l'excès de son bonheur altéra sa raison, et Mejnoun fut le seul nom par lequel il fut désormais désigné. Partout où il allait, le surnom de Mejnoun venait frapper son oreille, et son cœur en tressaillait de plaisir. En effet, est-il un nom plus doux que celui que l'amour nous impose? Et la mélodie la plus touchante pourrait-elle lui être comparée? Oui, Jami, avec quel plaisir tu sacrifierais le vain nom de sage, si par le don de ses faveurs, quelque jeune beauté voulait encore te faire perdre la raison.